Хезий, братка, занятый ма вац со. Вац те, чо? Ва вига? Ва вига, чо? Э, ма дика ду-кх и, доммай. ХӀорх суна везаг. Ну чо вешо? Окружной. Да ма вигана, опасный дон циго. ХӀунда? Цига би окружить ма. Типа окружной окружить, да? Шутка, и? Хезий, йо, йо, кху кондиционер хьалатварер я? Вариант яц. ХӀунда? Кондитер велла цу чу. Тоже, да, кондиционер, кондитер, да? Кхетта. А музыка хӀунда хьалати? Музыка болбеш ма. И хӀунда я? Шаур музыкант, концерт. Типа музык, музыкант, да? Да, да. Хезий, брат. Кхин цхьа клиент а, ну, бро. А, хир вац, по дороге, по дороге вавлур. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Таксист ву хьо? Ву де. Аргуне кхочу. Хезий, окружной, через Аргун атта хуьлу тӀекӀел вала. Хуьлу те окружной, я волуш. Ну, Аргун вукъа я. Цундела бо атта хуьлу вукъа, чу волуш. Мегаш дуй? Чу гӀа, брат, дӀавугар вон, да, проблема. Масала, хӀур чу гӀа? Жим сихо гӀум са, брат. Сихо, дӀавуд, 6 секунд, вот. Вайн проблема яц. Сих мур ву. Цхьа хӀума хезий хьуна? Сихало са дехна, собаро цхьа накъост хьале чу ваьлла. Забар, иза, и типа собар, собар, тӀеле, тӀеле, ца кхийр со, забра, но итур юкъ. Хезий, брат. Кхин цхьа еш новкъа ма вац. Хьуна ма вац ош новкъа? Суна новкъа. Кху новкъа ца хьаэцна. По дороге вавили шо, новкъа вац, сихо ву со. Ва алейкум салам. Таксист ву хьо? Ву? Тенге чу дӀавугар вара яхаш. Аргуна вала, атта Тенге чу дӀавола. Окружной дӀавола. Цундела бо, атта ца яха. Аргун, Тенге чу, окружной. Атта ма ду. Чу гӀа, брат, дӀавугар ву. Новкъа ма вац, вац? Суна новкъа вац. Новкъа вац. ДӀавола, мегаш дуй? Всё, поехали. Жим сихо ву со, брат. Командир! Здравия желаю. До Баку сколько ещё километров? Значит, смотри, прямо едешь. Ага. Там 35 километров прямо прям едешь. Ага. Потом будет поворот направо, на указатель заворачиваешь, там уже Баку будет. А, всё, понял, всё, понял, братка. Счастливо. Счастливо, счастливо, давай, до свидания. Хезий, дӀакхочуш вуй вайш? ХӀа, ву уже Богатырь чу кхочуш ву вайш, со вайш. Жимма са тоьччана. Чо сир вайла? ХӀа, обязательно. Ва ма васла хьо чуьра. Хьо санна верг а чӀа ца луш. Во дарса. Во дин Россия пачхьалкха готес. Хезий вайш, Баку ма кхаьчча вайш, кхузахь хӀун деш? Собар де, зелёный хьал ма лаьттина, дӀавоьду вайш, а вуьду цхьа накъостий, да, жижиг хьаэцна. Жим сих ма ло. Хьо ма чӀогӀа агрессивный клиент ву. Со сайн цӀа кхаьчча, цӀа кхаьчча, собар ло, сихал хьаяьккхина. ДӀавала, собаре царна, доцца, цӀа вига со сих. ЦӀа вуьгу, цӀа вуьгу, собар де. ДӀавижа тӀе чӀогӀа гӀайб бу. Короче, вайн тахана 30 июль ду, Шинавас, короче, тахана. ХӀун ду ца хаьа, короче, шаьш хьа а веана, меттехь догӀана, явно цхьа пал бина хьа веана. Ца бина, ваша, ца бина, лечо, божо, шу дела, хьай де, ечу, кет дела, дӀакхуьлуш ду, ваша. Яйца, ина Ӏовдал, я дина цо. Ну да, и дукха, ваша, шу де дина кхой. Валар та ву, не, юьхь я майна цо, эс юьхь я динчу догӀана. Хан ту, ца гӀаш. Дукха яьккхина хан, ваша, проблема яц вай вообще. Бо иш бо? Бо де. А та юьхь я динчу догӀана миллион штраф ту гӀаш. О, миллион ма лачкъийна ши мо сразу, ваша, дӀадал. О, миллион лачкъийна, йоли къамел. Шу ши не, на, ягар ахчанаш лаьтташ ву, а? ХӀа, ва, цо кхо елина, юьхь уьйцу нени, хӀокхун ту нени кара лачкъийна ши мо. Нормально ду, вайнаш бу. Мух ту, а шу му дуьйцу? И юьхь елинчул тӀаьхьа туннан хьан уллер гергара адам хуьлуш ма ду уже, а муха лачкъа цунна? Не, ваша, хӀокхунна туннан ца йоьзу, ма адам дац, хьан йоне? Просто ца йоьзу. Да сачи хьай баш, иди тиш цулида, цхьа хӀума алис. ХӀа, ма чӀогӀа кехкина. Костюм йоьду, галстук йоьду. Ела де. А, ма чӀогӀа самукъадаьлла хьай шу тахана. Хьадийцал галстук мичахь лачкъийна ваша? Лечкъа сайн де галстук, Ӏовдийца ваша, любой метта 500 рублей юккъуш хьой. Эццаш. Эцца де. Ничего себе. Рубашка ма лачкъийна ваша 100%. Ца лачкъийна де рубашка, иза ма ю любой метта бӀаьвтина юккъуш. Иза эццаш. А. А ну ладно, дика ду тӀай, костюм точно лачкъийна ваша. Хазар ортагӀчи рубашки, галстуки лачкъийна лелаш. Ита мо костюм лачкъийна боху. Рубашки, галстуки, то. Костюм лачкъийна бо. А лачкъийна дика ду, лачкъийна валам цойла кочара. Ма лачкъийна до, хабар тянни ца шу. Хазар костюм ашин эцци айжон. Са жизнь тешар вацар са. Цхьана ца хиди, сийни гун эцци ашин. Ца лар тӀаьхьа ца хош. Не, ваша цига хеш хане, цар тӀе чӀо бойлираш. Керенак хьа эццо шуна. Вообще хьайрал штаг ма. Ашин да тан. ЙоӀ едина не. Миллион лачкъийна, костюм лачкъийна. Иша болу гӀурт бин. Со вал чу да веана шу. Чистосердечно я веана ву ши. Не, ца веана ваша, просто положение му ван кху зуд ма яьлни. Ах, тхо шин оператор везар, хьо воцах тхун камера йолуш стаг ца веза, хьо вала ваша, царна дӀа дан. Йо, ма али, яшик зай лелар вон камера ястон. А я окажи, я ца хит ши. А си ту ди хан. Ай ца дик циге опера далур ши, тӀаккха дан, цо шу шин богӀ йир ши. О! Амина, хьо ма вара опера любитель. Давай, гайтал хьай, дана, хьажал ваша. А? И опера ца юьйцаш. Оперативник вуьйцу, шу шин сан бехомаш боху беш беш буй. Цо шу шин боху йийр шун дон. Ца будет хозяйка шун телефоне. Алло, да. Чохь елас. Чохь ай ма ял бо. Хьо аьлларг деш яц, хьайн цӀа ян мегар ду, хьуна хаьттий ас? Шу ма хаьтталахь ши, давай. Ваша, тӀа тхойши гӀой да? Шу жи вон дуьйцу да? Тхойши ма вац, а аьлларг деш. Волу да, вон дуьйцу. Давай та шаш метти. Суна хаьа шу жи ма дийда. Болх йийр шуна. Лечи! Ой. Короче, окхой рода, уггар, Ӏайраш камеры подвал, уггар, страшно. И пять окшина вас, хорошо, куда сотку. Она даволыч ват. Я, верзе? А. ХӀун дуьйцу вара? Цхьа анекдот дуьйцу вара ваша. ХӀун анекдот, хьадийцал? Ваша, хьо привод кхетар яц цунах. ХӀунда ца кхеташ, со адам дац, хьадийца, анекдот дийца сан. Не, смешной дац ваша. А мегаш ду-кх, балгӀа скучняк суна вай, айн привод то мастух сан, например, хьадийца сан. Короче, цхьа РОВДшник хилла хьо. Сейчас, сейчас, РОВДшник виру. Ты анекдот, что жизнь, а вот здесь что? Вообще, на самом деле, дуй, шина вас то, что цӀерниш буй, церан бехк ма бу и дон, жиммалш дин да, шу шинга ца дийцина болу, шу ши ца Ӏамийна волу, дуй, муха хила веза, муха хила ца веза, церан бехк ма бу и ойла йича тхан. Ваша, тӀа Ӏама боху, цӀече баьхкира, тхойши ца хьийзош, цӀенаш хьабар бу, уьш дӀахӀиттина, тхойши хӀун де боху, вала ву, дӀавоьта, хьабар. Ассаламу алейкум, в эфире новости. Тахана вай любой хӀума дуьйцур долуш ду шуна, хӀунда аьлча вайн тахана полный зелёный хьаелла. Ца теша шу? Хьовсал? Гуш ю шуна? Вайн зелёный хьаелларе тера. Вай оха Нохчийчохь уггар зелёный дукха бевзаш болу метте вахана специальный корреспондент ву. Цигахь Ӏаш ву бо массара вуьйцуш волуш, чӀогӀа дукха хӀума хууш, бежа хампаш, цуьнган интервью оьцур йолуш ву вай специальный корреспондент Казбек. ЛадугӀур ду вай Казбекерга. Казбек, шу хезаш ду, шайн дистхила шу. Амир, шу массеран суьйре дика хуьлда, да, со кху лаьмнашка хьавеана ву, кхузахь чӀогӀа хаза а ду. ЖаӀу ву кхузахь Хампаш бохуш, Хампашигара интервью оьцуш, дӀахьур ду кху ер де. Хампаш, суьйре дика хуьлда, иштта цхьа хаттар дара, Хампаш, дукха хан ю ахь хӀара болх бо? 8 шо хан ю уже хӀара болх беш волу. 8 шо дика хан ю, тӀаккха кхин цхьа хаттар дара, иштта хӀара болх, иштта беша, бан лууш или хӀокху балхара муха нисделла хьан и хӀума? ХӀинцачул а 8 шо хьалха, ат вай лулара Зелиман день рождения дазуш дара вай, и день рождения дазуш долуш, хьуна хьайна хаьа 8 шо хьалха иштта дазуш цигахь, иштта наб кхетта, кхузахь самаваьлла-кх со, иштта самаваьлла, цхьа а даг ца вовш, иштта гергара нах даг ца бовш, иштта кхузахь висина со. ТӀаккха иштта хьайн цхьа а гергара стаг дагавогӀуш ца хилча, иштта хьан «Жди меня» олуш передача ю-кх вайн, оцу передача чу а ван лаха хӀунда ца леха хьайн гергара нах? «Жди меня» вахара, цига «Жди меня» со волуш, соьга ждать деш стаг ца хилира, иштта тӀаккха цхьа а связи ца ваьлла, хьан цӀа вирзина со. Иштта цхьа да даг ца вогӀу, ца вогӀу, цхьа а гергара стаг даг ца вогӀу? Тхайн ваша дагавогӀу суна единственный. ЦӀе муха яра шун вешан? Жаламбек. ТӀаккха оцу Жаламбек хӀокху эфире хьожур ву аьлла хета суна, тӀаккха Жаламбекке иштта обратиться дел, иштта хьо хьалха, иштта со вайна вара аьлла иштта. Нисбо, Жаламбек, нагахь санна хьайна со гуш волахь, хьайна со хезаш волахь, хьо таро йолуш волахь, хьо шорта ахча долуш волахь, поднять ца дина а валахь хьо. Хьо ахча кхоош вацахь, ахча дӀахоьцуш валахь, связи вала, гучувала, со дӀавига, а нагахь санна, хьо иштта писа валахь, хьайга ахча дацахь, хьо таро йолуш вацахь, хьо волчу Ӏа тӀе хьамар. Жаламбеккан хезна хир ду аьлла хета суна хьан дешнаш, тӀаккха кхин цхьа хаттар дара хьоьга, Хампаш. Иштта уьстагӀий мел ду хьан кхузахь? 1944 уьстагӀ бу. 1944 уьстагӀ бу хьан? Оццул хуьлий, хуьлий? Бац, 268 уьстагӀ бу. 268 уьстагӀ бу кхахь? Оццул хуьлу иза. 106 боху. Ну, хотя 106 кхин кӀезиг бац. Ух ты, собар делахь. Борз яц и, Хампаш? 105 бистахь, хӀинца дӀабаьхьа и борз. Цхьаъ дӀабаьхьа баьхьна. Ас ма-аллара, тӀаккха вай кху лаьмнашка хьадаьхкина ду кхузахь. Шай мула? ХӀа, ца деза суна, Хампаш, ца деза. Шорпа ю суна. ХӀа, иза а ца еза суна. Собар делахь, Хампаш, юха а борз ю моьтту суна. ХӀа, и уже борз яц, и вай лулара супер ву. Ахь хӀун леладо цо Ӏоьхуш? Кеп сов яьлча угӀоло и нагахь витахь, витахь. ЧӀогӀа тамашийна стаг. ТӀаккха кхин цхьа хаттар дара, Хампаш, иштта хӀара болх беш, иштта цхьа ахчанца хӀума вовшах кхеттий ахь кхузахь? Дера кхетта, 17 миллион вовшах кхетта сан. 17 миллионов ахча вовшах кхетта. ТӀаккха хьайн оццул ахча вовшах кхетта хилча, хьайн зуда а, бераш хьа а лехна, иштта царна гӀо хӀунда ца до ахь? ЦӀе муха ю хьан? Сан цӀе Казбек ю. Казбек, ладогӀалахь дона. Зуда, бераш хилча, уьш кхаьбна безаш хилча, 17 миллион вовшах кхетар дац. Со волу дела кхетта ма дуй, ойла е, ойла е. ТӀаккха иза а нийса боху, Хампашо. Да. Ва, ва, Хампаш ву. Хьо мила ву? Деваша ву боху, 17 миллион олуш хезна, связь вела. Бехк бац хӀинца сан карор. Хьо хьалхе связь веш хир, хьалхе ваьллари, вай гергарло. Хампашин шен гергара стаг карийна, кху тӀехь. Хьо утар ву? А тӀаккха вай вовшах кхетийта, ахь мичахь ву? Кху тӀехь вай дӀаерзор ю вай интервью, массеран а Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Середина дистанции лаьцна вовшах кхетар ву вай. Давай. Это был наш специальный корреспондент Казбек, я ваш ведущий Амир Сугаипов. А вот это мой ноутбук Плеер, а это мой сценарий. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, керланаш Нохчийчоь. Твоя девочка ушла, твоя девочка с другим, локхуш Максим ю. Хьан верза, и цхьа гӀуллакх мел доцу хӀуманна тӀехь связь а ца луш, хьайн Шазам лаха. Программа ю, цу чу лохьун эшар. Со чу ван мегис. Чу волу ваха, давай связи, во. Гада ву йо со. Ву, ву, хьадийт. Короче, сан хӀун проблема ю, хьан йо? ХӀун проблема? ТӀаьххьарчу хенахь вообще болх дӀабоьдуш бац сан. Цхьанна а кепара заказ хуьлуш яц суна. Хьадийт, хьадийт, хьадийт. ТӀаккха хӀун болх беш ву? Эшар лохуш ву со. Эшар лохуш. Суна цӀа гина ма вац хьо эшар лохуш. Гина-м хир вац хьуна, хаза-м точно хезна хьуна со. Мила ву хьо? Любой нохчи эшар дӀайолуш хенахь, хӀара илли совгӀат лерина ду, уггар хазачо, дикачо йоӀана, и езаш волу, и лоруш волу кӀантегара бохург со ву. Дела да хьо вуй? Ву со. Ва Дела ва, мерши, Максим, ма дукха хан яра ас хьо лоьхуш волу. ХӀун тӀе веара хьо? Хьавелла, яхка. Давай. Лоьху дукха хан яра. Тита, ну купа, Тита. Я. Чу меги, братка? Аввал ваха. Хеза, братан. Хеза? Короче, положение муха, а? Муха ю? Любой хӀума деш ву со, кхетта. ЖовтӀуш ву, там, моллаш там, кхетта. Любой буци, ара хьалйолуш ву. Лицен, ца лицен, кӀан, хьаьчкъа бен яц. И вуза. Это положение, жовтӀуш ву кхо. ЖӀайнан дуьхьал цхьа дарба дезаш веана ву кхо, вуй? Вац, вегахь юй жов аьлла веанера со, юй хӀума. Соьх мичахь хир ю жов? Ва цхьа хир ца хир, Шерикис къамел ву. ДӀавалло, аравала чу, Шерикис. Хьайга хьай кеп со яла, ма векъа. ДӀавалло, аравала чу. Явна цхьа дина. Хьалаьттина, дӀавалло. Хьажа веттана, дика ца хета. ДӀавалло, хьалаьттина. Ва серьёзно леш. ДӀавалло, аравала чу. Оцу цхьана кино чохь лерг чу хьовза ву кху, хӀума берг ца луш. Хьан чу дуьйла, хьан чу дуьйла? Дала веза, Дала веза. Хьо паника яц, хьадийца гулла. ХӀун дича барт хуьлуш бац, хьо. Барт хуьлуш бац. ДӀа барт хьуна, тӀертӀа ту ай, чӀогӀа дехка хьуна. Веш дац, бош саг зудчух лечу собар дела. Бош саг зудчух лечу товш дац. Хьан гӀуллакх дац зудчух. Яц. Барт ца хуьлуш, проблема ю-кх шуьшинна. Йо, йо, барт, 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 барт. Собар дела, объяснить, хьажал. Хьажал, хьо борш вуй, Семён, борш вуй хаийта деза. Шо бехк ма билла, а борш, борш, чӀогӀа приход хета. Собар де, юкъ ма яхта, да, ма борш, борш, так, борш, так. Хьажал, хьо борш вуй хаийта, я, гӀакъ, я, дӀагӀаийта деза. Собар де, хьо юкъ ма яхта, бо. Хьо главный семья, хьо дӀагайта веза, гӀакъ, я, бо. Собар де, юкъ ма яхта, хьо. Подпустить! ХӀара Ӏудди ву. Ӏудди ШутӀара вахархо ву. Тахана Ӏудди волчохь чӀогӀа йоккха паника ю. Иза Собар дел, ей. Хьо лаа вуй? Бехк ма билахь суна, хьо тахана хир вац моьттура. ХӀан аьлла хьоьга со хир вац? Со даим ву сайн балха. Хьан дӀавала дехьаваьлла кхузара? Дика ду. Кху микрофон уллехь ма гайталахь суна. Бехк ма биллиш, махкой. ХӀара Ӏудди ву. Ӏудди ШутӀара вахархо ву. Тахана Ӏудди шен хӀусамненаца чӀогӀа дов даьлла хьийзаш ву. Хьовсур ду вай, кхидӀа хӀун хир ду. Ой. Бер, бери хьата, со витах со. Лечащий врач, аьлла, витай, лечащий врач. Вас бусу, бусу, а не дучу телефон но. А те дӀаяр мали хьатосаг. А всё, всё, дӀатуху, всё, баде, дӀатуху, ну. Доккху, да. Алло. Алло, Анжи. ЛадугӀу, шо оте? ХӀун деш шо? Ца хӀума дац. Хьо муха дог? Дог дика ду, цара ду дика деш, бохин дика ду. Это бо, со дог муду хьабо лечащий врач, даган хьоши. Дика ду, цара ду, я хьастагӀа дайтар молу дац, аса чӀогӀа гӀоле йира суна. ХӀун молу? Я хьастагӀа дайтар молу сарахь. А, аса дайтан сурт боху. ХӀа, хӀа, хӀа. Сурт простый молу дуй дӀаяла, сурт простый молу дуй даган догӀа, со дайтар со. А, конечно, хаза кечйо, парка даьккхина ма дари аса. ХӀа, парка молу кест-кест ду, ай, со лахь суна, анде молу. Парка, поддорожник лахь, тура дехь дуй молу ма хьийза со. Дага ду, анде, давай, давай. Давай, да, оде. ХӀинца кӀелахьа, юхху суна хаалахьа, гӀаш кехта йитина, хье хьагваьллар бу а? Юха баьлла а ешнаг, юхху ла иса да хӀума дац оха. Со миллиш волвелла сайн тӀе гӀур ву. И волала, каждый раз. ТӀаккха тӀе нах ваьлла, хьан хьавайтар, хьавайтар боху. Баха хабар ма йийца суна. Висмалла, чохь. Висас всё доху. Алле, ма доккху дам. ХӀара сайн хӀусам юха волкх со. Анжеле телефон дӀатоьхна, объяснить дан деза, ша дерг бадар дӀадаккха деза, аса дерг гӀуллакх дац, барт хир бац цунах. Алло. Алло, Анже. ХӀун боху ахь, дог? Ма дийца, я хӀумаш хьоьга дӀа аьлла гӀорта, дӀа ца аьлла, ша хӀумаш дийца боху. ХӀунда? Хьайна хаза хета ма бахара? Хаза хета делахь, со хьоьга чӀогӀа цхьа хӀума аьлла воллу. Вай дӀавала хӀинца, дог. Ма дийца, Анже, Ӏа тӀе. Вай сан дог ди. Ма чӀогӀа еза суна. Хьо дӀаелла? Ма ца боху, хьоьга ца боху, хьоьга боху. ХӀун боху ахь, Ути? Хьо яла дӀа. ДӀайолийша. Иза аьлла, Ӏуддис шинница дов даьккхина, телефон ваха кхоьссина, чуьра ара а ваьлла, дӀавахара боху. ЧӀогӀа оьгӀазвахана вара и массарна. ТӀаьхьара гиначара Пятигорске йоьдучу маршрутка чохь гинера боху шайна Ӏудди. Кхин цул тӀаьхьа цунах лаьцна хӀумма хезна дац. Ӏадика йоьлла массеран, марша Ӏойла.